Helo, croeso i Uned 24 o'r cwrs Sylfaen. Eirian dwi, a heddiw, da ni'n mynd i edrych ar drefnolion, ordinals. Pan da ni'n trefnu pethau, put things in order, iawn? Rwan, da chi wedi dysgu dipyn bach o'r trefnolion yn barod yn y cwrs mynediad. Da chi wedi dysgu sut i ddeud first, second, third. Da chi'n cofio? Cyntaf, ail, trydydd. Dydwch chi? Cyntaf, ail, trydydd. Wel, heddiw, da ni'n mynd i ddysgu o 4 i 10. O'r gorau? Reit, rwan ta. Pan ydyn ni yn cyfri pethau, iawn? Da chi'n rhoi y llyfr cyntaf, neu y car cyntaf. Iawn? Mae yr enw a wedyn cyntaf. Dyna be sydd yn odd am cyntaf, achos wedyn bob tro mae gennych chi yr trefnolyn ordinal a wedyn y peth. O'r gorau? Iawn? Cofiwch hynny. Felly, nawn ni ymarfer y geiriau yn gyntaf. Iawn? Felly, cyntaf. Cyntaf. Ail. Ail. Trydydd. Trydydd. Rwan. Mae 4 yn reit debyg i trydydd, iawn? Pedwerydd. Pedwerydd. Pumed. Pumed. Chweched. Chweched. Seithfed. Seithfed. Wythfed. Wythfed. Nawfed. Nawfed. Degfed. Degfed. Iawn? Felly, trydydd, pedwerydd. So, pedwerydd. Iawn? 5, pumed. 6, chweched. 7, seithfed. 8, wythfed. 9, nawfed. 10, degfed. Iawn? Oce, da chi'n gweld mae rhai yn debyg i'w gilydd. O'r gorau, mae bob un yn yr help llaw, iawn, a da chi'n mynd i ymarfer a byddwch chi'n cofio nhw yn y diwedd. O'r gorau? Iawn. Rwan ta. Sut ydyn ni'n defnyddio y trefnolion? Wel, nawn ni ddefnyddio llyfr i ymarfer. Oce? Iawn? Felly, dyma'r llyfr cyntaf nes i ddarllen yn Gymraeg. Y llyfr cyntaf. A chi? Y llyfr cyntaf. Iawn? Oce, felly llyfr a wedyn cyntaf. Dyma yr ail lyfr. A chi? Yr ail lyfr. Felly, ail, cyn llyfr, ac ar ôl ail, mae popeth sydd yn rhan o'r rhif 2 yn treiglo. 2 fachgen, 2 ferch, ail lyfr. Okay? Felly, dyma'r ail lyfr. Dydwch ail lyfr. Yr ail lyfr.
Dyma'r trydydd llyfr. Y trydydd llyfr. Iawn? Y trydydd llyfr. Da iawn ydy hwn. Y trydydd llyfr. Okay. Dyma'r pedwerydd llyfr. Y pedwerydd llyfr. Chi? Y pedwerydd llyfr. Iawn? Dyma'r pumed llyfr. Y pumed llyfr. Iawn? Rwan, da ni'n mynd i edrych ar llyfrau sylfaen rwan. Dyma'r chweched llyfr. Na chi? Y chweched llyfr. Iawn? Dyma'r seithfed llyfr. Y seithfed llyfr. Llyfr da, seithfed llyfr. Iawn. Dyma'r wythfed llyfr. Yr wythfed llyfr. Iawn. Rwan, da ni bron a cyrraedd canolradd, felly dyma'r nawfed llyfr. A chi? Y nawfed llyfr. A mae un llyfr ar ôl yn y cwrs wedyn, y degfed llyfr. A chi? Y degfed llyfr. Hapus? Iawn. Felly, dwi'n mynd i ddechrau eto, a da ni'n mynd i ddeud y llyfr. Iawn? Y llyfr cyntaf. Y llyfr cyntaf. Yr ail lyfr. Yr ail lyfr. Y trydydd llyfr. Y trydydd llyfr. Y pedwerydd llyfr. Y pedwerydd llyfr. Y pumed llyfr. Y pumed llyfr. Y chweched llyfr. Y chweched llyfr. Y seithfed llyfr. Y seithfed llyfr. Yr wythfed llyfr. Yr wythfed llyfr. Y nawfed llyfr. Y nawfed llyfr. A'r degfed llyfr. Y degfed llyfr. Iawn, da chi ddim yn mynd i sôn am y degfed llyfr yn aml, ond da ni'n defnyddio y patrwm yma efo dyddiadau. Ia? Felly Ionawr y cyntaf, Chwefror yr ail, Mawrth y trydydd, Ebrill y pedwerydd, Mai y pumed, Mehefin y chweched, Gorffennaf y seithfed, Awst yr wythfed, Medi y nawfed, Hydref y degfed. Iawn? Os da chi'n cael eich penblwydd ar ddyddiad o 11 i 31, da chi'n mynd i ddysgu nhw i gyd yn y cwrs canolradd, ond da ni wedi rhoi grid yn yr help llaw, felly jyst dysgwch eich penblwydd chi ac ella penblwydd rhywun arall yn y teulu, os da chi isio, iawn? Ond byddwch chi'n neud o i gyd i fyny at 31 yn y cwrs canolradd. Reit, felly dyna sut da chi'n defnyddio geiriau
gwrwaith. Mae llyfr yn air gwrwaith. Ond, beth os da chi'n siarad am rhywbeth benwaith? Wel, dim ond 2 air sy'n newid, iawn? Felly, nawn ni ddeud y baned, iawn? Y baned, okay? So, dyma y baned gynta. Y baned, achos da chi'n treiglo ar ôl y benwaith, y baned gynta. Iawn? Y baned gynta. Y llyfr cynta. Y baned gynta. Iawn? Dyma yr ail baned. Iawn? Yr ail baned. Okay, da ni'n treiglo, wrth gwrs, ar ôl ail. Iawn? Rwan ta. Dyma y drydedd baned. Y drydedd baned. Triwch. Y drydedd baned. Iawn? Y drydedd baned. Dyma y bedwaredd baned. Triwch chi. Y bedwaredd baned. Felly, y drydedd, y bedwaredd. Iawn? Dim ond 3 a 4 sy'n newid. Iawn? Y drydedd baned, y bedwaredd baned. Iawn? Wedyn, just y treiglad sy'n wahanol. Iawn? Dyma y bumed baned. Na chi? Y bumed baned. Dyma y chweched baned. Y chweched baned. Dyma y seithfed baned. Y seithfed baned. Dyma yr 8fed baned. Yr 8fed baned. Dyma y 9fed baned. Y 9fed baned. Ac yr un ola, te gwyrdd. Dyma y 10fed baned. Y 10fed baned. O'r gorau? Hapus? Iawn. Byddwch chi'n ymarfer hyn eto wrth gwrs. Iawn? Ond, un ffordd da ni yn defnyddio benywaidd ydy hefo blwyddyn. Iawn? Achos, da chi'n cofio blwyddyn newydd dda. Da chi'n gwybod bod blwyddyn felly yn fenywaidd. Iawn? Felly, da ni'n mynd i ddeud the first year to the 10th year rwan. Na i ddeud o, a dwi eisiau chi ddeud ar fy ôl i. Iawn? Felly, y flwyddyn gyntaf. A chi? Y flwyddyn gyntaf. Iawn? Na i newid y bysedd, dwi'n meddwl, y flwyddyn gyntaf. Iawn? Right. Yr ail flwyddyn. A chi? Yr ail flwyddyn. Treigl y blwyddyn ar ôl ail, ia? Y drydedd flwyddyn. Y drydedd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. Y bumed flwyddyn. Y bumed flwyddyn. Y chweched flwyddyn. Y chweched flwyddyn. Y seithfed flwyddyn. Y seithfed flwyddyn. Yr 8fed flwyddyn. Yr 8fed flwyddyn. Y 9fed flwyddyn. Y 9fed flwyddyn.
Y 10fed flwyddyn. Y 10fed blwyddyn. A dyna ni. Iawn, mi fyddwch chi'n ymarfer hyn ac wrth gwrs mi fyddwch chi yn wneud mwy o 11 i 31 yn y cwrs canolradd. Welai chi yn y cwrs canolradd. Cofiwch, os da chi'n hoffi'r fideos yma a da chi isio adolygu be da chi wedi wneud yn y cwrs sylfaen, mae bob fideo ar gael ar sianel YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl a welai chi yn y cwrs canolradd.